Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Seperti biasa yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla, Al-Mu'adzin yang tidak jemu mengingatkan kita untuk datang bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan begitulah rutin kehidupan kita di alam dunia yang sementara ini, sebelum Allah memanggil kita untuk kita berpindah again buat sementara di alam barzakh. Barzakh means yang memisahkan antara dunia dan akhirat. Jadi mudah-mudahan kita sentiasa dapat menyambut panggilan para muadzin dan dapatlah kita berpeluang untuk rukuk dan sujud pada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam rumahnya ini dalam keadaan berjamaah. Khususnya Tuan Imam yang tadi mengajak kita bertadabbur dari surah Ad-Duha dan suratul Ma'un. Again, mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla memberikan kesempatan pada kita untuk solat di belakang imam. Sebelum tiba waktunya, saya, tuan-tuan, saya tak pasti, saya dulu ke tuan-tuan dulu, kita sedang menunggu giliran. Angka giliran sudah ada, cumanya kita tidak tahu siapa pergi dulu. Saya bukan nak nyanyi lagu andai aku pergi dulu sebelummu, ku nantimu di pintu syurga. Itu lagulah. Cuma sudah tentulah selaku orang beriman, kita yakin dengan janji Allah Azza wa Jalla. Bila kita bercakap tentang solat, tentang kejayaan, rujukan kita dari surah Al-Mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sungguhnya telah berjayalah orang-orang yang beriman. Ini janji Allah. Dan Allah menegaskan orang beriman itu ciri pertamanya khusyuk dalam solat mereka. Dan melalui suratul Kahfi, di penghujung suratul Kahfi, Allah menegaskan lagi, innal ladzina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Sungguhnya orang-orang beriman itu Allah sediakan bagi mereka tempat kediaman yang kekal, iaitu syurga Firdaus. Dan Allah menegaskan lagi, mereka tak ada keinginan, la yabghuna anha hiwala. Hiwala maksudnya tak ada keinginan nak pindah, tak ada keserabutan langsung dalam jannatul firdaus. Jadi kerana itulah every now and then kita minta, ya Allah mudahkan kami untuk beribadah kepadamu, ya Allah mudahkan kami untuk menggapai apa yang engkau janjikan, yakni syurga. Selamat bertemu pada pagi ini 17 hari bulan Safar tahun 1442 Hijriah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkati kehidupan kita semua, dan semoga dengan doa tadi pun kunut Tok Imam menyatakan doa-doa agar kita dihindarkan dari penyakit berbahaya, dari pandemik, wa min sayyi'il asqam, dari segala jenis penyakit yang berbahaya. Yang kita pun tahu according to WHO, dia pandemik ni dia akan more or less dia terus bersama dengan kita. Kita kata wallahu alam bisawab, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengetahui duduk perkara yang sebenar, manakala manusia struggle untuk mengetahui kalau kita cakap tentang penyakit ni, apakah solusinya, apakah penawarnya,
dengan segala vaksin dan ubatnya. Apa pun, insya-Allah kita teruskan. Masa terakhir saya cuma ada kurang lebih 35 minit sebelum saya diminta untuk berundur, permisi, SOP. Jadi kita tengok pada pertemuan sepurnama yang lalu saya sempat bagi revision pada tuan-tuan, dan ini termasuklah rujukan kita sebagai perbandingan atas cabaran-cabaran yang telah pun dikemukakan oleh musyrikin Makkah terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan saja cabaran yang Allah nyatakan menerusi surah Al-Qamar, cabaran mereka untuk Nabi membelah bulan, dan ternyata cabaran itu dijawab oleh Allah Azza wa Jalla. Sebelum itu pun misalnya menerusi surah Al-Isra, Allah tegaskan dalam 4 ayat, mulai ayat 90 hingga 93, Allah tegaskan bagaimanakah musyrikin Makkah ini mengajukan cabaran bukan untuk melihat kebenaran, tetapi tujuannya untuk mengolok-olokkan, mengejek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita teruskan lagi untuk kali ini kita lihat bagaimana Allah mengajak sekalian mereka yang membaca Al-Quranul Karim, mula dari zaman Abu Bakar As-Siddiq sampailah ke hari kiamat. Allah mengajak kita untuk melihat perbandingan kedegilan musyrikin Makkah dengan apa yang telah berlaku terhadap umat-umat nabi-nabi yang terdahulu. Jadi untuk itu kita tengok cerita tentang Nabi Nuh, kaum Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Maknanya kalau kiranya musyrikin Makkah ini waktu ayat ini diturunkan belumlah dapat mereka membandingkan apa akibat daripada kedegilan mereka itu, maka Allah mengajak mereka untuk melihat kesan kedegilan kaum Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Dan ini Allah nyatakan menerusi ayat yang ke-9 dari surah Al-Qamar. Kadzabat qablahum qaum Nuh fakadzabu 'abdana wa qalu majnun wazdujir. Okey, pada ayat yang ke-9 ni Allah nyatakan kadzabat qablahum, sebelum dari mereka ini. Siapa mereka ini? Abu Jahal and the gang. Abu Jahal dan Abu yang sewaktu dengannya, sebab gelaran nickname waktu itu. Saya mengajar sirah Nabi ni kan, murid-murid tanyalah, ni apa banyak sangat Abu ni? Saya kata nickname lah kan. Abu Jahal nama sebenarnya Umar bin Hisham, dan begitu juga abu-abu yang lainnya. Dia ada nama dia betul, tapi ada panggilan dia yang biasa, yang famous. Okey, so kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang ke-9 ni, kaum Nabi Nuh, kaum Nuhin telah mendustakan Rasul yang diutus kepada mereka, yakni Nabi Nuh. Dan mereka itu mendustakan hamba kami. Hamba kami yakni Nuh alaihi salatu wassalam. Dan tuduhan yang mereka lemparkan atau panggilan yang mereka lemparkan adalah sebagai orang gila, majnun. Kalau orang gila maknanya dia nak bagi tahu Nuh ini tidak valid untuk didengar cakapnya. Kan? La qaddarallah wal iyad billah, barang dijauhkan Allah. Katalah saya ni Allah uji, hilang ingatan ataupun berstatus gila begitu. Barang dijauhkan Allah, wal iyad billah. Sudah tentulah tidak mungkin saya diizinkan untuk mengendalikan majlis ilmu seperti ini. Cannot make it. Jadi perkataan majnun yang mereka lemparkan kepada Nabi Nuh di zaman Nabi Nuh, dan kemudian majnun yang mereka
lemparkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sama tujuannya, iaitu untuk memberitahu kan kita selalu cakap tentang court of public opinion. Dia mahu membangkitkan, dia create court of public opinion supaya ni orang ni orang gila. You don't have to listen to him. Wazdujir, dan selaku orang gila yang sudah berstatus gila, maka hendaklah dia diusir. Jangan didengar cakapnya dan jangan izinkan dia untuk apa-apa pun kerana dia sudah gila. Dan kita pun tahu Nabi Nuh alaihi salatu wassalam melalui zaman yang begitu lama. Kalau kita kata Malaysia dah merdeka ni berapa? Tanah Melayu start daripada Tanah Melayu lah 1957, 63 kan. Kalau kira Malaysia nanti tahun 63. Okay, anyway, sudah 63 tahun merdeka. Masih banyak lagi perkara yang belum dapat selesai, racism and whatsoever. Okay, you name it. Okay, itu 63 tahun. Ni Allah kata alfa sanatin illa 50 ama, 950 tahun. Dalam masa 950 tahun. Now you tell me, tamadun apa yang bertahan selama 950 tahun? The Ottoman Empire bertahan kira-kira 600 tahun. Kan? Ini Amerika ni berapa tahun? Kita tengok berapa tahun. Compare dengan the Ottoman Empire lah. Kita kata the latest. Tu belum lagi kita tengok tamadun atau kegemilangan Islam di Cordoba, di Espanyola, juga ratusan tahun Islam mampu bertahan bertapak di situ sehingga meninggalkan civilization yang sampai sekarang dikekalkan ciri-ciri terutamanya seni benanya dengan istana Al-Hamra-nya, dengan masjidnya. Anyway, ini 950 tahun. Wallahu alam, ada pengkaji menyatakan tempat Nabi Nuh ni tamadunnya, kalau kita kata Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam berada di Mesopotamia, di Babylon, yakni merujuk kepada Namrud. Manakala wallahu alam, ini berdasarkan kajian yang dibuat, Nabi Nuh alaihi salatu wassalam berada di Sumeria, kawasan Sumeria, yakni bersebelahan lah kita kata Syria. Itu yang kita kata ada pengkaji menyatakan tu bukit di Turki tu, kalau dia kata tengok satelit tu gambar nampak macam kapal. Wallahu a'lam. Allah knows best. Saya pun bukan pengkaji, saya setakat kalau suruh mengajar alif bata ni insya-Allah lah boleh. Cuma kita kata kenapa kita kena sebutkan perkara-perkara ini, kajian-kajian ini, kerana tempoh 950 tahun dakwah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam pada kaumnya untuk mengajak mereka beriman adalah satu tempoh yang lama. Kalau kita lihat dengan period masa kita nak membangunkan tamadun moden ini, yang pelbagai cabarannya. Anyway, sudah tentu bila bercakap tentang Nabi Nuh, if I'm not mistaken, saya bagi tuan-tuan homework untuk baca surah Nuh, surah Asy-Syu'ara dan juga surah Hud. Di situ ada begitu banyak penjelasan dari Allah Azza wa Jalla mengenai Nabi Nuh alaihi salatu wassalam bersama dengan kaumnya. Dan kita pun tahu Allah datangkan bencana banjir yang menenggelamkan seluruh tamadun yang ada pada ketika ini, pada ketika itu, iaitu di zaman Nabi Nuh alaihi salatu wassalam berdakwah pada kaumnya. Baik, kerana itu kita teruskan pada ayat yang ke-10.
Allah Azza wa Jalla menegaskan fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Maka dia pun menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala. Da'a maknanya mengajak, menyeru, meminta. Da'atni ummi, ibuku memanggilku. Dia kata. Kalau ini da'a rabbahu, dia memanggil Tuhannya. Betul. Kita kata lihatlah rujukan dari surah Nuh, bagaimana Nabi Nuh mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, di all knowing. Okey. Okey. Rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Ya Allah, aku telah mengajak kaumku untuk beriman, untuk meninggalkan apa? Penyembahan berhala. Dan Allah sebut nama-nama berhala yang disembah oleh kaum Nabi Nuh itu. Wa qalu la tadharunna waddaw wala suwa'u wala ya'uqa wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Allah sebut sebiji-sebiji. Kita kata, kenapa Allah sebut sebiji-sebiji? Maknanya betapa mereka itu begitu terikat dengan penyembahan, sehingga nama-nama berhala itu dinyatakan oleh Allah Azza wa Jalla menerusi surah Nuh ini tadi. Samalah apa yang berlaku dengan kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musyrikin Makkah. Diletakkannya berhala bukan saja di rumah. Kan sekarang kita tengok, I'm very sorry to say, jiran tetangga kita, depan rumah kita, kita tengok either depan rumah dia ataupun dalam rumah dia. Bukankah itu sesuatu yang sangat mengenaskan? Baca surah Nuh, baca tentang kaum Nabi Nuh, baca tentang kaum Nabi Muhammad musyrikin Makkah, tengok the current situation. Saya bagi tahu, saya duduk Kota Damansara, Section 7. Dulu famous Gulam Mi. Dekat dengan Gulam Mi ni, dulu famous lah Gulam Mi ni, ada patung rumah. Kalau dalam peta dia tulis rumah ibadat lah. But then mula-mula kecil, kemudian besar-besar gedabak, entah berapa tingkat. Dah hampir nak sama macam Batu Cave. I'm very sorry to say, ini bukan siaran provokasi. Ini siaran dakwah untuk menggugah hati-hati manusiawi, sama ada yang telah beriman, untuk merasa bertanggungjawab, untuk mengajak kawan-kawan, jiran-jiran yang belum beriman. Yang bila kita tengok, baca surah Nuh, cerita tentang Nabi Nuh, baca surah-surah tentang kaum Nabi Muhammad, sebiji, sama dengan current situation. Dalam rumah ada patung, ada sembahan, mensyirikkan Allah. Di luar ada, dalam peta topografi pun tulis rumah ibadah. What do you mean by rumah ibadah? Ni Allah sebut sebiji-sebiji. Sebab itu saya highlight kenapa Allah sebut nama berhala. Wa qalu la tadharunna waddaw wala suwa'u wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Mereka kata, jangan kita biarkan, we have to protect this. Sedangkan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam struggle 950 years untuk protect them dari kemurkaan Allah. Sebaliknya mereka justify kedegilan mereka dengan kata, we got to protect this. Suwa' ya'uq ya'uf waddaw wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kita kena protect ni, dia kata. What do you mean by protecting the idols? So don't get me wrong, saya bukan menyerang sesiapa, tapi ini menggugah hati-hati manusiawi. Tolonglah sampaikan kepada sesiapa saja
bahawa inilah situasi yang Allah kehendaki untuk kita faham. Yes, kita moden. Yes, kita terbuka. Keterbukaan kita adalah untuk bersedia menerima kebenaran. Keterbukaan kita izinkan, kalau dengan izin, kalau kita nak cakap tentang liberalism, don't get me wrong, yang membawa maksud kebebasan, maka kebebasan kita sebagai manusia ialah sebagaimana yang telah ditegaskan oleh Rub'i Ibn Amir, the very famous commander, the very famous Muslim commander, bila ditanya oleh Rustum, ketua terus angkatan tentera Parsi at that time, what make you come to us? Hang lapak ke? Contoh itulah. Kalau hang lapak, Parsi ni banyak makanan. Hang nak emas, perak, intan, berlian, berlambak, dia kata kat Parsi. Dia pun menyatakan apa? Innallaha ibta'athana linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Oh, kau nak tahu kenapa kami datang? Kami datang kerana Allah telah mengutuskan kami untuk memerdekakan manusia, pemikiran otak manusia daripada menyembah apa yang dibikin oleh manusia, kepada menyembah Allah, zat yang menciptakan manusia. Okay. So again, bila mana Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, back to the discussion from surah Al-Qamar, bila mana Nabi Nuh alaihi salatu wassalam mengadu kepada Allah, anni maghlubun fantasir. So the word maghlub, maghlub maknanya dikalahkan, kan? Adakah maksudnya di sini Nabi Nuh surrender? Okay, I surrender, I don't want to do it anymore, that's it, kan? Kecewa, give up, fed up, what's up? No, not at all. Itu tuduhan yang kejam lah, kita kata, kalau kita menuduh para Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam ni surrender. Maghlubun di sini artinya, ya Allah, engkau maha mengetahui perilaku tindakan kaumku terhadapku, kan dalam surah Nuh tu kita kata, bila kita gandingkan dengan surah Nuh, surah Nuh, di mana Nabi Nuh alaihi salatu wassalam mengadu kepada Allah, di all knowing. Cuma hikmahnya untuk kita, kalaulah kita being provoked, orang provoke kita, orang caci kita, orang fitnah kita, ni Nabi Nuh, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kata Nabi Nuh alaihi salatu wassalam kepada Allah, sesungguhnya aku, every time dia kata, aku ajak mereka untuk engkau ampunkan mereka, ya Allah, jomlah kita minta ampun pada Allah. Apa mereka buat? Mereka jadikan ni jari jemari mereka itu, mereka sumbat telinga mereka dengan jari jemari mereka. Tak cukup dengan itu, mereka kibas-kibaskan, kan? Saya bila jelaskan surah Nuh ni dengan dengan murid-murid, student, kan, primary student, saya buat macam tu, aksi monkey tu, kan, mereka gelak lah. Tanpa jangan gelak. Inilah perangai musyrikin kaum Nabi Nuh. Wastaghshaw thiyabahum, dikibas-kibaskan tu supaya tak boleh dengar apa yang disampaikan oleh Nuh alaihi salatu wassalam. Dan mereka tunjukkan kesombongan mereka, istikbar, kesombongan mereka, penolakan mereka, rejection pada apa yang dibawa oleh Nuh alaihi salatu wassalam. So bear in mind, kita sekarang masya-Allah dengan social medianya, dengan you name it, orang boleh saja memutar belit fakta, orang boleh saja melakukan Islamfobia ke apa ke, orang boleh saja menggunakan kemudahan yang ada untuk melakukan rejection, menolak kebenaran ini.
So kita amat khawatir sekiranya apa yang telah berlaku pada kaum Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, talking about the rejection kepada truth, kepada kebenaran ini tadi. Dan itu kita selalu diingatkan, qulil haq walau kana murra, nyatakanlah kebenaran walaupun dia pahit, walau ala anfusikum, sekalipun kena batang hidung aku sendiri. I got to say, kalau itu kebenaran, I got to say I am very sorry, I make mistake. Ya betul. Sekalipun mengenai batang hidung kita sendiri, tapi namanya kebenaran tidak boleh diputar belit, maka hendaklah sama-sama kita fahami. Okey, seterusnya apa yang berlaku? Bila mana Nabi Nuh alaihi salatu wasallam menyatakan maghlub. Maghlub maknanya sekarang aku serahkan urusan ini kepadamu ya Allah. You got to decide. Itu maksud maghlubun tadi. Bukan maksudnya Nabi Nuh surrender, I don't want to do it. No, there's no such thing as that. Kerana telah 950 tahun Nabi Nuh berusaha malam dan siang. Okey. Then fantasir, Nabi Nuh minta bantuan. Berilah aku pertolongan. Dan the next ayat kata Allah Subhanahu wa taala, fa fatahna abwabas samai bima'in munhamir. Okey. Kita ada teknologi sekarang, senang kita kata forecast. Lagi seminggu ke lagi sebulan ke kita boleh tengok, predict cuaca. Anak saya sukalah sebab dia nak main bola dengan kawan dia. Sunday forecast, oh today cloudy, oh still can play, dia kata. Kan? Why must I say this? Kerana wallahu alam, kiranya benarlah tamadun kaum Nabi Nuh ni berada di Sumeria. Dia bukan calang-calang tamadun. Dia ada kemahiran, ada kepandaian dia. Sepertilah Namrud. Bukan calang-calang ilmu, kemahiran, kepandaian yang Allah beri kepadanya. Such an engineer yang boleh buat, boleh ada taman tergantung Babylon. Jadi dan kita pun membaca bagaimana kemahiran musyrikin Makkah. Kalau tengok dalam surah An-Najmi, insya-Allah suratul Najmi. Ini kita tengoklah once we finish surah Al-Qamar, insya-Allah. Sehingga Allah turunkan satu surah mengenai bintang, buruj. Maknanya at that time kepandaian mereka membaca buruj tadi. Saya bila pergi planetarium negara kan, tunjuk kan buruj kan, Canis Major ni menentang apa, tengok gitulah kan, sebab tidak mahir dalam ilmu falak. Tapi the people of Makkah at that time, it was so famous, kepandaian mereka menguasai ilmu falak itu tadi. Tapi sayang, 1000 kali sayang, mereka tidak menggunakan, mereka tidak mensyukuri nikmat kepandaian itu tadi untuk realize tentang the oneness of God, Allah Azza wa Jalla. Anyway, kenapa saya bawa tentang fokus, tentang apa tadi? Kerana selaku pemilik tamadun yang hebat, bukanlah sesuatu yang mustahil untuk mereka pandai membaca tentang kaji cuaca, tentang tanda-tanda kedatangan hujan lebat dan sebagainya. Bahkan kalau kita baca tafsir, lihat bagaimana tanggapan mereka bila mana hujan mencurah-curah. Ini normal. Macam orang kata natural disaster. They're talking about natural disaster. Then you realize inilah yang you panggil sebagai natural disaster as a sign from the Almighty God, Allah Subhanahu wa ta'ala. You cakap tentang calamity whatsoever, maka ini dia. Dalam ayat yang ke-11 ini tadi, Allah menegaskan fafatahna abwabas samai bima'im munhamir. Maka kami
Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, bukakan pintu-pintu langit dengan air yang munhamir, dengan air yang mencurah-curah, hujan mencurah-curah. Kita kata, ya. Bukankah sebelumnya kita baca Nabi Nuh diejek, dianggap sebagai orang gila, ya. Bukti pertuduhan mereka bahawa Nuh ni orang gila ialah dengan Nuh ini begitu sibuk membina bahtera yang besar. Dia kata buat kapal atas daratan. What nonsense. What in the world? Kan Arab pun ada sebut. Saya selalu sebut ni, perumpamaan ni. Terjun najata walam tasluk masalika. Inna safinata la tajri 'ala al-yabs. Terjun najata, bukan terjun. Terjun najata. Kamu mengharapkan najata, kejayaan yang gilang gemilang, tetapi kamu tidak mahu berusaha untuk dapatkannya. Saya nak jadi orang berjaya, tapi saya peluk tubuh, relax, tidur. Tak ada buat apa-apa. Dan kata pepatah Arab tadi, inna safinata la tajri 'ala al-yabsi, sesungguhnya bahtera, dia kata kapal, tak mungkin dia berlayar di daratan yang gersang. Macam mana nak berlayar? Dia perlukan air. Jadi begitulah kaum Nabi Nuh. Sah, dia kata, gila. Sebab buat bahtera di tengah-tengah daratan yang gersang. Walhal itu merupakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala sedari awal lagi. Membina bahtera memakan masa yang lama, bukan sekelip mata, dan memerlukan kemahiran. Okey, tadi Allah sebut fafatahna abwabas samai bima'in munhamir. Kami bukakan pintu-pintu langit dengan air yang mencurah-curah. Then what happened? Wa fajjarna al-ardha 'uyunan faltaqal ma'u 'ala amrin qad qudir. Dan kami pancarkan bumi dengan uyun. Uyun maknanya mata-mata air terpancar keluar dari bumi. Kita kata, macam mana satu daratan yang gersang boleh terpancar mata air? Bukankah kajian menyebutkan di dalam bumi ni ada simpanan air, kan? Boleh, sekarang ada teknologi boleh tembak lagi satelit mana. Okeylah, kita kata. Saya bila baca ni, bila tengok tentang banjir, tengok forecast, tengok attitude. I'm sorry, I'm talking about my country. I love my country. I'm a Malaysian, proud to be Malaysian, and I love my country. Bila baca berita, ada wanita Jepun, tak tahu tuan-tuan baca ke tak, nama Kobayashi. Dia datang dari Jepun, dia suka datang sini, dia buat semacam kerja amal. Dia kutip sampah di KL. Dia sebut nama jalan tu kotor. I'm sorry KLian, kan? Saya duduk Kota Damansara, kan? I'm very sorry to say. Sama ni, face mask, buang macam tu je. Kata, bro, ini tempat buang sampah ke? Macam orang kampung saya kata lah, tak boleh brain kah? Okey lah, you dah guna face mask, janganlah main campak je. You ingat apa? How much you pay for the municipal? But the thing is, kalau Allah Subhanahu wa ta'ala bagi surat saman lah, kepada penduduk bumi ni berapa banyak, itu belum lagi kita cakap the people yang endangering the life of people, tuang racun suka-suka hati, dan kemudian bila berlaku banjir kilat ke, banjir apa ke, disebabkan tersumbat sana sini ni, dan masa itulah finger point, blame each other. Baik, apa kaitannya dengan ini? Walaupun surah ini membicarakan current discussion is about kedegilan kaum Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, tapi kita lihat apa yang disebut sebagai natural disaster, disebut sebagai calamity. Memang Allah tak sebut caused by longkang tersumbat apa semua ni, tapi Allah berbicara tentang attitude
tentang sikap penolakan, rejection yang dilakukan oleh kaum Nabi Nuh, menjadikan mereka bangsa yang korup. Mereka bangsa yang korup dari segi akidah mereka dan dari segi mereka menyikapi. Dia kata satu tamadun yang Allah Subhanahu wa taala izinkan mereka untuk bina, tetapi tamadun itu tidak diisi dengan attitude untuk ketundukan, the total submission to the owner of this world, Allah Azza wa Jalla. So what happened? Bila mana Allah pancarkan dari bumi-bumi ini mata air, maka bertemulah air itu. Air dari atas, hujan yang mencurah, dan mata air yang terpancar keluar dari bawah, membikin apa? Membikin satu keadaan banjir yang dahsyat. Dan kita pun tahu, catatan kajian tamadun barat pun ada perkara ini, ada membincangkan tentang ini. Apatah lagi kita orang Islam, maknanya tak ada kekurangan sepatutnya dari segi maklumat berkenaan dengan calamity, atau kalau boleh disebut sebagai natural disaster, apa yang telah berlaku kepada kaum Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Dan kemudian Allah nyatakan lagi, wa hamalnahu ala dhati alwahi wa dusur. So the word alwah adalah plural bagi perkataan lauh. Lauh maknanya papan. Kalau ada papan ni lauh. Alwah maknanya papan-papan yang disusun rapi. Kalau tuan-tuan bagi saya papan berapa tan pun, tolong buat kapal, I say I'm sorry. I'm sorry, I don't know what to do. You ask me to buat kapal ni, tapi ini kemahiran, dan kami bawa dia, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kami beri dia kepandaian membikin kapal sendiri daripada papan-papan. Wa dusur, dusur maknanya apa? Paku. Jangan tanya saya paku besi ke, paku kayu ke, paku, I don't know. I don't know. But Allah mention papan dan kayu. Papan dan kayu lah. Papan dan paku. You see? Kata Allah, kami bawa dia berlayar. Okey. Tajri bi a'yunina jazaa'an liman kana kufir. Kapal tadi yang dibina oleh Nuh dengan isi muatannya, yang menafikan apa? Yang menafikan keberadaan anak andanya sendiri. Itu kita baca dari surah Hud lah. Sang bapa melambai, ya bunayya kam ma'ana, wahai anak, oh my beloved son, come together with us. He said no. Dia menolak. Again rejection. Begitu juga isterinya sendiri. Allah sebut anak dan isteri Nabi Nuh sendiri menolak ajakan dakwah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, maka mereka mati dalam kekufuran. So dalam ayat ini kata Allah Subhanahu wa taala, apa tadi? Tajri bi a'yunina jazaa'an liman kana kufir. Dia berlayar dengan pengawasan kami. Maknanya kapal tadi bergerak menuju ke destinasinya. Wastawat 'alal judi. Itu yang orang kata bukit judi itu. So ada pengkaji claim dia itulah Turki, ada pengkaji lain kata claim. Yang menariknya, bila saya belajar di Yaman pun, orang Yaman kata bukit ni lah kapal Nabi Nuh. Kata Masya Allah, begitu banyak claim yang dibuat. Wallahu a'lam bissawab. Dan kalaulah saya insist percaya Sumeria, aku tu jauhnya daripada Sumeria, nak kena pergi Yaman. But then wallahu a'lam bissawab. Dia kata itu kena refer kepada expert lah, pengkaji. Anyway, kata Allah, tajri bi'ayunina, berlayar dia mengikut kehendak kami, pengawasan kami. Dan pelayaran itu adalah bagi mereka yang disia-siakan, mereka yang diusir, mereka yang tidak dipercayai, yakni Nabi Nuh dan para pengikutnya. Kemudian dah habis masa ni, saya bagi tuan-tuan homework lah.
iaitu apa dia? Pada ayat-ayat seterusnya, ayat 15, 16 dan 17. Walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir, dan sesungguhnya kami telah tinggalkan hal ini sebagai tanda, maka adakah orang yang mahu ingat peristiwa ini? Kita berdepan dengan situasi sekeliling kita, masih ramai orang yang kufur pada Allah, mensyirikkan Allah, number one. Number two, kita berdepan dengan situasi terdedah kepada yang orang sebut natural disaster, calamity, pandemic, you name it, kan? Tapi persoalan besarnya, bolehkah kita convince them that all this adalah merupakan walaqad taraknaha ayat, kami telah tinggalkan kesemuanya ini sebagai perbandingan. Maka ada tak orang yang mahu mengingati keadaan ini? Number 16, Allah said, fakaifa kana adabi wa nuzur, maka bagaimanakah adanya azab siksaanku dan peringatanku. Allah bagi tahu tentang apa yang akan berlaku akibat. Allah sebut dalam surah Ar-Rum ayat 41, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi amilu la'allahum yarji'un. Telah zahir kerosakan di darat dan di lautan disebabkan perbuatan tangan manusia. Korak. Kenapa zahir? Kenapa Allah izinkan itu berlaku? Untuk manusia realize dan sedar, agar mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan the last ayat number 17 for today adalah walaqad yassarnal qur'ana lidzikri fahal min muddakir, dan sungguhnya kami telah mudahkan Al-Quran itu untuk dijadikan sebagai peringatan, untuk dibaca, dihafaz, difahami, dihayati, dan kemudian jadi essence teaching to everybody in this world, insyaAllah. Then Allah ask again, fahal min muddakir, ada tak sesiapa yang mahu ingat peringatan dari Allah Azza wa Jalla ini? Okay, thank you very much. Kita kena ikut SOP, kita berhenti di sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati. So our discussion tadi actually from ayat number 19 until 17 from surah Al-Qamar. We continue insya-Allah, sepurnamu lagi. Mohon ampun dan maaf ada terkasar bahasa, terlanjur kata. Aqulu qawli hadza wa billahi at-taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.